Ko e taha e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito ʻo e hisitōlia ʻo Mātini Lufa. ʻOku ʻikai ke faʻa fai e fehuʻi ia ko eni he kau fakatotolo hisitōlia ko ē ki he hisitōlia ʻo Mātini Lufa, ka ʻoku ou tui au ko e taha e fehuʻi mahuʻinga. Taimi naʻa ku fai fakatotolo kia Mātini Lufa faʻu e kiʻi fakamatala ko eni, naʻe mahino kiate au e mahuʻinga ʻa e moʻui fakalaumālie ʻa e tangata ni. ʻA e liukava ko ē ʻene moʻui ʻi he ʻaho naʻe tali ai ia ʻe Sīsū. Ko e meʻa mālie ʻaupito eni ʻoku maʻu he fakamatala ko ē ʻa Mātini Lufa. Lahi ʻetau nofo tautolu ʻo fakakaukau ko tautolu naʻa tau tali ʻa Sīsū. Ka ʻoku fakamatala Mātini Lufa ia ki hono tali kita ʻe Sīsū. ʻOku anga fēfē ʻete ʻilo kuo tali kita ʻe Sīsū, te tau sio ki ai fakamatala ko eni. ʻA ia, naʻe kamata ʻanefē ʻa e moʻui, tau pehē ko e moʻui fakakalisitiane ʻa Mātini Lufa, ʻoku ʻikai ke ne kei nofo ko e pātele pē Katolika, ko e tangata naʻe nofo he monasitale, ka ko e tangata kuo hoko ko e Kalisitiane. Kuo hangē ko e lau ko ē ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke ne lau ko e ngaohaʻa pē. Koeʻuhi, ko e fungani ʻo hono ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Ko fē ʻaho naʻe ʻiloʻi ai ʻe Mātini Lufa ʻa Sīsū Kalaisi ko hono ʻEiki ia mo hono Fakamoʻui? ʻOku lahi ʻaupito hono tipeiti ʻi he foʻi ʻaho ko ia. He ʻoku ʻikai ke talamai ʻe Lufa ia pe ko e ʻaho, ha foʻi ʻaho pau. Ka neongo ia ʻoku fakamatala pau ʻaupito ʻa Mātini Lufa ki he meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ia, te tau toki sio ki ai ʻetau kalasi he uike kahaʻu. Ka ko ʻetau feinga eni he ʻaho ni ke fakapapauʻi ko fē ʻaho naʻe fai ai, naʻe hoko ai e liliu moʻui ko ē ʻa Mātini Lufa. Ko e foʻi fakakaukau, ko e ngaahi fakakaukau ē, ko e ngaahi fakakaukau fokotuʻu mai he kau tangata ʻe toko fā. Kau tangata fakatotolo hisitōlia ko Mātini Lufa. Ko e tama ʻe taha naʻe talamai ʻe ia, naʻe hoko pē ia he kamata pē ʻa e faiako ko ē ʻa Mātini Lufa ko ē he ʻunivēsiti. Manatuʻi naʻe maʻu foki hono toketā, naʻa tau sio ki ai he taʻu 1507 ʻa pē ko ia. Pea hoko atu ʻene ngāue fakapalōfesa, ko e palōfesa ia ʻi he meʻa naʻe ʻiloa he ʻaho ko ia ko e sacred theology, ē? Pe ko e lotu Tohi Tapu fakatāpui, pe ko e lotu Tohi Tapu māʻoniʻoni, pe ko e hono fakalea. ʻOku ʻiloa he ʻaho ni ko e biblical theology, pe ko e ʻaho ko ia naʻe ui ko e sacred theology, ē? Pea ʻoku pehē ʻe he tama ko eni, naʻe kamata pē ia he taimi ko ē naʻe faiako ai ko ē ʻa Lufa ko ē he tohi Saame, naʻe liliu pē ʻene moʻui ai ʻi he Tohi Tapu. Heʻikai ke tau lau fakahala, tau pehē pē, ngali moʻoni pē. Koeʻuhi ko ʻetau falala ko ē ki he ivi ʻo e Tohi Tapu, matamata naʻe hoko ai. Ka ko e ʻuhinga eni ke tau fakafuofua ko ē ki he taimi pau naʻe hoko ai. Ko e fakafuofua hono ua ē, tama ʻe taha ʻoku ne pehē, ko e vahaʻa taʻu ko ē naʻe faiako ai ʻa Lufa ʻi he tohi Loma. ʻA ia ko e konga kimui e taʻu 1515, konga kimuʻa e taʻu 1516. Pe ko e, naʻe lele, meimei lele kakato pē e tohi Loma e taʻu 1516, ē? ʻA ia ko e tohi Saame manatuʻi ʻoku lōloa ia, 1513, 14 ia ʻo aʻu mai ki he 15. Meimei taʻu ʻe ua mo e konga hono faiako e tohi Saame. Ko e tohi Loma. ʻOku ou tui ki he fakakaukau ko ē ko ʻene ngāue tohi Loma, ko e meʻa ʻoku ne fakamatala, te tau toki sio ki heʻene fakamatala ko e meʻa naʻe hoko ki ai he uike kahaʻu. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa naʻe hoko ʻi he vahaʻa taimi ko ē, taʻu 1515 ki he 1516, pe tau pehē mahalo pē ko e 1514, kimuʻa heʻene aʻu ko ē ki he 1516 ia, kuo ʻosi mahino ʻaupito pē kuo hiki ʻa Lufa ia, te tau sio ki ai ʻanai ange. Hiki ia mei he ngaahi fakakaukau ko ē naʻe nofo ai e siasi, ʻa e fakakaukau ʻo kau ki he anga hono fakamoʻui ʻo ha tangata, ē? Ko e fakakaukau ʻe taha, fakakaukau hono tolu, ko e taʻu 1517. Manatu ko e taʻu 1517, ko ia ʻoku fakaʻilongaʻi ko ē ʻaho 31 ʻo ʻOkatopa, ko e ʻaho ia naʻe kamata ai e Fakalelei Lotu. ʻAho ia ko ē naʻa ne tuki faʻo ai ʻene ngaahi fokotuʻu ʻe 95, 95 theses, ē? Ki he matapā ko ē falelotu ko ē Wittenberg, University Wittenberg. Manatuʻi ko e matapā e falelotu ia ʻoku hangē ia ko e social media ʻaho ni, hangē ko e Facebook ā. Ko e feituʻu ia ʻoku lau ai e taha kotoa pē. Taha kotoa pē ʻoku haʻu ki he lotu, pea nau foki mei he lotu te nau sio ki he notice board, ʻoku hā e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi notice kehekehe. Pea hanga leva ʻe Lufa pē ke tohi ai ʻo fakapipiki ki ai ʻene fokotuʻu ʻe 95. Koeʻuhi ko e feituʻu ʻe lava ke sio ai e kakai ʻo ʻilo ʻene ngaahi fakakaukau. Pea ko e fokotuʻu fakaʻosi ko e taʻu 1517, ʻa ia ko e fakakaukau, ʻi he fakamolemole, ko e feituʻu hono fokotuʻu hono tolu, 1517, ko e taimi naʻe fai ai ko ē e tohi Kalētia. He ko e pehē ko Sepitema, ʻa ia kimuʻa ni ʻOkatopa, heʻene tukiʻi ko ē, heʻene hanga fakapipiki ʻene fokotuʻu e 95. Naʻe ʻi ai ʻene tohi ʻana ko e fokotuʻu e 97. Naʻa ne ʻuluaki hanga pē ia ʻo tufa holo ki he kau faiako ko ē naʻa nau kaungā ngāue mo e kau ako ko ē ʻunivēsiti. ʻA ia ko e ui fakalatina ko e Disputatio contra Scholasticam Theologiam, ē, pe ko e tipeitiʻi ʻo e ngaahi meʻa fakaako ko ē ʻo fekauʻaki mo e lotu kalafi, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga disputatio ko e ʻuhinga ia ko e ʻai ke nau hanga ʻo tipeitiʻi, ē? ʻA ia ko ʻene fokotuʻu e 97. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he tokotaha ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe Lufa ko ē ʻo, ʻa ia ko Sepitema, ē? Toki ʻai ʻene fokotuʻu e 95 ʻi ʻOkatopa. Ka ko Sepitema ko ē 1517, kuo ʻosi liliu e moʻui ʻa Lufa he taimi ko ia, kuo ʻosi hiki ia mei he tefitoʻi fakakaukau ko ē nofo ai e siasi, ʻo kau ki he anga ʻetau maʻu ʻa e fakatonuhia pe ko e māʻoniʻoni. Pea fokotuʻu fakaʻosi leva ʻoku pehē ʻe he tokotaha, ko e vahaʻataʻu ko ē 1517 ki he 1518. Sai, ko e kiʻi meʻa ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai he ʻaho ni ke tau sio ki ai ko e tohi naʻa ne fai ʻe Lufa ki he tangata ko Siaosi Sepenileni, George Spenlane, ē? Ko e tohi ko eni naʻe fai ai ʻi ʻEpeleli ʻaho 8, 1516. Pea ʻoku ou pehē ko ʻeku lau ko ē tohi ko eni, ʻa ia ko e konga liliu fakatonga mai ko ē. ʻOku ou lau ko ē tohi ko eni, mahino leva kiate au ia naʻe ʻosi liliu e moʻui ʻa Lufa kimuʻa ʻi ʻEpeleli 1516. ʻA ia, tau pehē 1515, foki 1515, pe ko e kimuʻa pē 1516 ʻi Sānuali, ʻosi liliu e moʻui ʻa Lufa, he ʻoku mahino ʻaupito mei he tohi ia ko eni. ʻOsi hiki ʻa Lufa ia mei he meʻa ʻoku ne lau ʻe ia he tohi ko eni, ko e fehālaaki. Pe ko e fakakaukau hala naʻa nau puke ki ai kimuʻa. Fakataha ʻe ia mo Siaosi. Ko Siaosi Spenileni, ko hono kaungā felela, ko e friar, ē, ko e foʻi lea ko e friar, ko e mo ʻilo pe ʻoku mou maʻu e felela he taimi ni. Ka ko e kau ako pātele ia naʻe ui ko e kau felela, ē. Ko hono kaungā felela. Naʻa na ako fakataha he monasitale ko ē ʻAokusitino, Augustinian Monastery, ʻi Wittenberg. Pea naʻe hiki ʻa Spenileni ia ki he feituʻu ʻe taha. Pea hanga leva ʻe Lufa ʻo fakatau atu e ʻū meʻa ʻa Spenileni. Mahalo pe ko e, naʻa ne lava ʻo fakamatala, ʻoku ne fakamatala pē he tohi. ʻA ia ko ʻene tohi ke talaange ki ai ko e ʻū meʻa naʻa ne fakatau, ko e sēniti naʻe maʻu. ʻA ia, hangē pē ha ne hanga ʻo account e ngaahi meʻa, koeʻuhi ke ʻilo ʻe Siaosi ko e meʻa naʻe fai. Ka ʻoku hiki ʻe Siaosi ki he feituʻu ʻe taha. Pea ne fakamatala leva ʻa ia ko ʻene tohi, ko ʻene kamata ʻene tohi. Ki he felela anga fakaʻotua mo angatonu ʻo Siaosi Spenileni. Kaungā nofo toafa ʻi he monasitale ʻOkusitino ʻi Memukeni, ko hoku tokoua moʻoni ʻi he ʻEiki. ʻO meʻa mālie naʻa ku lau ʻe nautolu ko e kau nofo toafa, ko e Eremite, ē? Ko hono moʻoni foki ko e ʻaho, ko e kuonga kimuʻa, naʻe ʻikai foki ʻi ai ha ngaahi monasitale ia. Kapau te te fie hoko ko e mōnike, naʻa te mavahe pē kita ia ʻo ʻalu ʻo nofo he loto toafa. Takatakai holo pē loto toafa ai, pe te te toe moʻui ai, maʻu ha meʻa ke te kai he loto toafa, pea ʻa ia pea nau toki langa ko e ngaahi fale ko e monasitale, ko e moʻui fakamonasitale, moʻui fakamōnike. Naʻe kamata he senituli ua, senituli tolu pē ko ē ʻo e lotu. ʻA ia kuo ʻosi pē kau ʻaposetolo ia. Kamata ke fakakaukau e kakai ia, tokua kuo pau ke tau mavahe mei māmani. Koeʻuhi ke tau lava ʻo nofo ki he ʻOtua ko e kau ngāue ʻo e kosipeli. ʻO ʻalu ai e kau mōnike ʻo nofo toafa. ʻA ia, pea ʻoku ʻomai pē ki he kuonga ʻo Martin Luther mo Siaosi Spenileni, ʻa ia ko e taʻu senituli 15, senituli 16 ia. ʻOku nau kei ui pē nautolu ko e kaungā nofo toafa. ʻA e kau nofo monasitale. Monasitale ʻOkusitino ʻi Memukeni, ko e feituʻu eni naʻe tuʻu ai ko ē ʻenau monasitale. Ko e tō ai. Ko e pea naʻa ne kamata e tohi ia ʻo ne fakamatala ki he ngaahi meʻa naʻa ne fakatau atu, naʻe maʻu e peni ʻe fiha mei hē, peni ʻe fiha mei hē. ʻOsi ʻene fakamatala ko ia, ʻa ia naʻe tonu mahalo ke ngata pē ʻene tohi ia, ka hoko atu leva ʻa Lufa ki he foʻi konga ko eni, ko e konga eni ʻoku liliu ko eni ʻoku mahuʻinga ai ke tau lau, ē? Fanongo ko ʻene tohi, ko e konga eni ʻene tohi, pea ko eni, ʻOku ou fie ʻilo ki he tuʻunga ho laumālie. Pe kuo ke ongosia koā he falala ʻi hoʻo māʻoniʻoni pē ʻaʻau, pe kuo ke ako ai ke ke kamata ke falala ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. He ʻi hotau kuonga, ʻoku tokolahi e kau maʻu hala, tautautefito kiate kinautolu ʻoku feinga ʻaki ʻa honau ivi kotoa ke angatonu mo angalelei, ʻo taʻeʻilo ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo foaki mai ʻo hulu atu ʻānoa maʻatautolu ʻia Kalaisi. ʻOku nau feinga ke fai lelei ʻiate kinautolu pē koeʻuhi ke nau lava ʻo tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, kuo kofu ʻaki ʻenau ʻulungaanga lelei mo ʻenau ngāue lelei. Ka ʻoku mātuʻaki taʻemalava ʻa e meʻa ni. Lolotonga naʻa ke kei ʻi heni, ko e taha koe naʻa ke puke ki he fakakaukau pe ko e fehālaaki ko eni. Naʻa ku pehē mo au foki. Ka ʻoku ou kei lolotonga tauʻi ʻa e fehālaaki ko eni, ʻo teʻeki lava ke ikunaʻi. ʻA ia ʻoku ou pehē ko e foʻi konga ko ē, ʻene pehē naʻa ku pehē mo au foki ka ʻoku ou hoko eni au ko e tangata ʻoku tauʻi e fehālaaki ko eni. Mahino leva kiate au ia ai, kuo ʻosi liliu e moʻui ia ʻa Lufa. Ko e ʻaho 8 eni ʻo ʻEpeleli, 1516 ʻoku fai e tohi ko eni, ē? ʻIkai ke ne kei lau ʻe ia ʻoku ne kei puke ki he fakakaukau fehālaaki ko eni. ʻA ia naʻa ne ʻilo ko e taimi ko ē naʻa nau kei nofo ai mo Sipenileni. Naʻa na tatau pē ʻena puke ki he fakakaukau ko ē. Ko e meʻa ko ē te tau tuʻu ʻaki he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e kofu ʻaki hotau ʻulungaanga lelei, mo ʻetau ngāue lelei. Ka ʻoku mahino eni kia Lufa ia, mātuʻaki taʻemalava e meʻa ko ē. Ko ia, ʻe hoku tokoua felela, ako meia Kalaisi, pea mo hono kalusefai. Ako ke ke fakamālōʻia ia, pea ke ongoʻi taʻetaau ʻo ke lea, ʻEiki Sīsū, ko koe ʻeku māʻoniʻoni. ʻO hangē foki, ko au hoʻo angahala. Kuo ke toʻo ʻe koe maʻau ʻa e meʻa ʻaʻaku. Pea kuo ke foaki mai maʻaku ʻa e meʻa ʻaʻau. Kuo ke toʻo maʻau ʻa e meʻa naʻe ʻikai te ke maʻu. Pea ke ʻomi maʻaku ʻa e meʻa naʻe ʻikai te u maʻu. Tokanga ke ʻoua te ke kei feinga ki he haohaoa, ko hoʻo taʻetali ke ʻilo koe ko e angahala. He ʻoku nofoʻia ʻe Kalaisi ʻa e angahala. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻene hifo mai mei he langi, ʻa ia naʻa ne ʻafio ai ʻi he lotolotonga ʻo e kau māʻoniʻoni, ke ne ʻafio he lotolotonga ʻo e kau angahala. Fakalaulauloto ʻi heʻene ʻofa ko eni, pea te ke aʻusia ʻa e melie ʻo ʻene fakafiemālie. He ko e hā naʻe pau ai ke pekia? ʻO kapau naʻe lava ke tau maʻu ha konisēnisi maʻa, ʻaki pē ʻetau ngaahi ngāue mo ʻetau ngaahi mamahi. Sino e meʻa, te ke toki maʻu melino pē ʻiate ia, ʻi he taimi pē kuo ke ongoʻi ʻa hoʻo taʻefeʻunga, mo e taʻefeʻunga hoʻo ngaahi ngāue. Kae kehe, te ke toki ʻilo ai meiate ia. Hangē tofu pē kuo ne tali koe. Pehē foki, kuo ne lau hoʻo angahala ko e meʻa ʻaʻana, pea kuo ne lau ʻene māʻoniʻoni ko e meʻa ʻaʻau. Kapau ʻoku ke tui moʻoni ki he meʻa ni, ʻo hangē ko ia ʻoku taau mo koe, he ʻoku malaʻia ʻa ia ʻoku ʻikai ke tui ki he meʻa ni. Pea ke tali ho ngaahi tokoua taʻeako mo tui hala, ʻo ke kātaki ʻo tokoniʻi kinautolu. ʻO ʻai ʻenau angahala ko hoʻo angahala ʻaʻau. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻo lelei, pea tuku kia nautolu ia. Ko ia, ke ke lotu ʻo kole ʻa e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki te ke aʻusia. ʻO ke tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Te ne akoʻi koe ki he meʻa kotoa pē. Kehe pē ke fakamamaʻu ho mata ki he meʻa kuo ne fai maʻau, pea ki he kakai kehe foki. Koeʻuhi ke ke ʻilo ʻa e meʻa ke fai maʻanautolu. ʻOku malaʻia ʻa e māʻoniʻoni ʻa ha taha ʻoku taʻeloto ke tokoni ki he kakai kehe, heʻene fakakaukau ʻoku nau kovi ange ʻiate ia. Pea ʻoku ne fakakaukau ke hola mo liʻaki ʻa kinautolu ʻoku taau ke ne tokoniʻi ʻi he anga kātaki, mo e faʻa lotu, mo e faʻifaʻitakiʻanga moʻui. Ko ia, ke ke fai ʻa e ngaahi meʻa ni siʻi felela ʻofeina, pea ke lotu mai maʻaku, tauange ke ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea tuku fakamoʻoni hingoa leva ko ē, ʻoku hanga pē ʻo toʻotoʻo ko e foʻi toti ʻe tolu ko ē ʻoku tuʻu ʻi loto ko ē, toti ʻe tolu ko ē. ʻOku ou hanga ʻo hiki fakalaka holo pē ai. Ko e hanga ʻo tohi mai ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou pehē ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻoku mahino ai. ʻa e liliu moʻui ko ē ʻa Martin Luther, lolotonga pē eni ia ʻoku kei hoko ko e felela, naʻe kei ako pē he ʻunivēsiti, ē? Ko e leva ngaahi meʻa ʻe 20 ʻoku toʻo mai mei hē. Ko e liliu ia ko ē kuo hoko, ē? Ko e ʻuluaki ʻoku pehē. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Lufa, ko ʻene tokanga fakatauhisipi ki he tuʻunga hotau laumālie. ʻA ia, sio ki heʻene tohi, ʻikai ngata pē ʻene tokanga ke faitotonu, ʻa ia ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ʻene tohi kia Siaosi Penileni. Ko ʻene tohi ko e fakaʻamu ke fakamahino kia Siaosi Penileni, ko e meʻa ena naʻe fakatau mei he ʻū koloa ia ʻa Sipenileni. Pea ko e silini ia naʻe maʻu ai. Ka naʻe toe afe ia mei ai ʻo konga lahi e tohi ia, ko ʻene fie ʻilo ki he tuʻunga e laumālie ko ē ʻo Sipenileni. Ē? ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau ngāue fakatauhisipi. Ke tau ʻeke ki he tuʻunga ʻa fakalaumālie ʻo ʻetau fanga sipi. Fēfē tuʻunga ho laumālie. ʻA ia ko e kiʻi fehuʻi ʻoku ou faʻa fai ʻaki foki. Kapau te ke mate he ʻaho ni, ke ʻilo te ke ʻalu ki hēvani. Koeʻuhi ke ʻiloʻi pe ko e fē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e laumālie ʻo e fanga sipi ʻoku tau tauhi, ē? He ko e tokanga fakatauhisipi naʻe hoko kia Lufa. ʻIkai ngata pē heʻene liliu, ka naʻa ne toe toko. Ē. ʻIkai ngata pē heʻene tokanga fakatauhisipi ki he tuʻunga hotau laumālie, ki he tuʻunga hono laumālie ʻoʻona, ka naʻa ne tokanga fakatauhisipi foki ki he tuʻunga e laumālie ʻo hono kaungā ako. Pea ʻikai ngata ai ka sio ki he foʻi faleʻi ko ē naʻa ne toe fai ko ē, tau toki lave ki ai ʻamui ange. Kapau ʻoku ke tui ki he meʻa ko eni, ē? Pea kuo pau leva ke ke hanga ʻo toʻo maʻau koe, ko e fakakaukau ko ē ʻia koe. Kuo pau ke tui, kuo pau ke ke hanga ʻo tali ho ngaahi tokoua taʻeako mo tuihala, ʻo ke kātaki ʻo tokoniʻi kinautolu, ʻo ʻai ʻenau angahala ko hoʻo angahala ʻau. ʻA ia, ke sio ki he meʻa naʻe fai ʻe Lufa. Ko e fakalelei lotu naʻa ne fai, ko e tupu mei heʻene tokanga fakatauhisipi ki he laumālie ʻo e taha kotoa pē ʻoku kau ki he siasi. ʻIkai ngata pē ʻiate ia, ka naʻa ne fakaʻamu ko nautolu ʻoku mahino kia nautolu e meʻa ko ē ʻoku mahino kiate ia, te nau tokanga fakatauhisipi foki ke fakapapauʻi mo e moʻui fakalaumālie ʻa e kakai ʻoku nau kaungā nofo, kaungā ako, ngaahi kakai kotoa. Tonga ʻene lau ko ē, ʻoku ongosia e laumālie he falala heʻete māʻoniʻoni pea ʻatā. ʻA ia ko ʻene lau ko ē kia Sipenileni, ē? ʻOku ou ʻamanaki pe kuo ke ongosia koā he falala ʻi hoʻo māʻoniʻoni pea ʻaʻau. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau hanga ʻo fakamahino ki he kakai, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngaahi ngāue lelei, ʻikai ko ʻetau māʻoniʻoni ʻatautolu, tupu hotau fakamoʻui, koeʻuhi ʻoku fakamafasia ki he laumālie ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ngāueʻi hotau fakamoʻui. Ko e taha eni ko e meʻa ʻoku hoko ko ē, hangē ko e lotu faka-Uēsiliana. Mahino ʻaupito pē ko e meʻa ʻoku hoko ki he siʻi kakai ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku sio ʻoku pē ke fakamatala mai ko eni ʻe he palesiteni ʻo e fakavahefonua ko eni, ʻoku kei ʻalu pē kakai mei he siasi. Pea tau pehē, ko e hā e meʻa ʻoku nau ʻalu ai mei he siasi? Ongosia honau laumālie ʻi he falala ke nau māʻoniʻoni pē ʻanautolu. Pea nau tolo kumi ke ʻilo pe ko fē koā e feituʻu ʻe fakamaʻamaʻa ai ʻa e fuʻu ongosia ko eni ʻoku nau ʻinasi ai. Tolu, ʻoku fiemaʻu ke akoʻi e laumālie ke falala ʻi he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. ʻA ia ko ʻene lau ko ē kia Sipenileni. Pea kuo ke ako ai ke ke kamata ke falala ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Kuo ke ako ai ke ke kamata ke falala ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau tala ki hotau laumālie. Tau tala ki hotau laumālie, kuo fakatonuhia kitautolu ko e meʻa taʻataʻa ʻo Kalaisi. Naʻe lolotonga pē ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ko e kosipeli, ko e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko e ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku pau ke tau ako ki ai. Ke ako ki hotau laumālie, ke tau ako ki he laumālie ʻo e kakai ko ē ʻoku tau tauhi. Ke akoʻi kinautolu ke nau kamata ke falala ki he māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Sai, moʻoni ʻaupito pē ʻoku pau pē ke ʻi ai hono tuʻunga fakalaumālie ʻoʻona. Pau pē ke ʻi ai e tūkunga, ke hanga he laumālie ʻo fakatau ki hoto laumālie, Ko e fakamoʻoni e Laumālie ki hotau laumālie, kuo tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku kei mahuʻinga pē hono ako, hono ako naʻa tau sio ʻi he uike kuo ʻosi, ki he fakamatala ko ē ʻa Paula ko ē, Kolose vahe 2 veesi 6 mo e 7. Mou maʻu ʻa Kalaisi ko Sīsū ko e ʻEiki, fou ai, aka ai, langa hake ai, tupulekina ai ke kaukaua, ʻi hono anga ʻo e lotu, ne akonekina kimoutolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ʻo e lotu ʻoku akoʻi kitautolu ki ai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻetau faiako ko eni, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai hangē ko hono akoʻi e folofola, ko e ngaahi ʻelemēniti ko ē ʻoku totonu ke kamata ke akoʻi e kakai, ke falala hono laumālie ke māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Fā, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he Laumālie, ko e māʻoniʻoni kuo foaki mei he ʻOtua ʻo lahi ange fau ʻia Kalaisi. ʻA ia, ko e kiʻi foʻi meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻe fatongia ʻe Lufa e meʻa ko ia. Ē? Ne pehē ko honau kuonga ʻe tatau pē mo hotau kuonga. Ne pehē ko ʻetau kuonga, ʻoku lahi e maʻuhala. Tautefito kiate kinautolu ʻoku feinga ʻaki honau ivi kotoa ke angatonu, ʻo angalelei, ʻo taʻeʻilo ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku foaki mai ʻo hulu ʻānoa maʻatautolu ʻia Kalaisi. Tui au ʻoku kei tokolahi pē mo e kakai ʻi hotau kuonga ʻoku nau maʻuhala he meʻa ko eni, kei tokolahi taha ai. Nau fakakaukau, tokua te nau feingaʻi ʻaki honau ivi, ʻa e angatonu mo e angalelei, ʻo ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ka nau feingaʻi pē nautolu ʻenau māʻoniʻoni ʻanautolu. Ka ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Paula, kuo foaki mai ʻo hulu atu ʻānoa maʻatautolu ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e māʻoniʻoni ia ʻoku totonu ke hiki ki ai ʻetau meʻa. Sio, ko e meʻa māʻoniʻoni ʻoku nau talanoa ki ai, kiʻi talanoa ki ai kuo ʻosi. Ko e foki ko e fakakaukau ʻa e siasi he kuonga ʻo Lufa. Ko e māʻoniʻoni ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku te maʻu ia, ko e meʻa ia ʻa e siasi ʻoku ne talamai kia kita. ʻA ia ko e meʻa ʻa e siasi te ne tala atu kia koe, ko koe ʻoku ke sai, ko koe ʻoku ke feʻunga mo langi. Ka te nau toki tala atu pē nautolu kia koe, he ʻaho ko ē te ke mate ai, ʻoku ʻikai ke ke fanongo koe ia ki ai. He ko e toki mate ko ia pea nau fai ʻe nautolu e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku ʻi ai kiʻi sesi mo e hā fua e meʻa. Pea nau lotu ai ʻo kole kia Malia mo e kau sangatō ke talitali koe ʻo fakahoko atu koe kia Sēsū. ʻA ia ko e fakakaukau pehē. Fakakaukau ko e siasi, no. Pea ko e meʻa leva ʻaʻau ʻe fai, ko e fai pē ko e lelei taha. ʻE te tau toki sio ki ai ʻetau fononga ko eni. ʻA ia ko e moto ko ē ʻa Tonga High School, ko e moto ia ʻa e lotu he kuonga lotoloto. Ki he lelei taha. ʻA ia ko e ʻuhinga foki, ko e polokalama foki ki he lelei taha mo fakakaukau ki ai, ē? Ko fē ki he lelei taha? Ko fē meʻa ko ē ʻe ui ko e lelei taha? ʻA ia, ko hono moʻoni foki ʻikai pē ke te ʻilo ia ʻe kita. ʻI ha taimi, mo ha taimi, mo ha taimi. Ko e palopalema ia ko ē te falala ki he ngaahi ngāue, ʻa ia ko ē ʻoku lau kia Lufa ko ē. ʻOku nau feinga ke fai lelei ʻiate kinautolu pē koeʻuhi ke nau lava ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua kuo kofu ʻaki ʻenau ʻulungaanga lelei mo e ngāue lelei. ʻA ia, ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē tautolu, ʻe te tau iku ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi pe ko e hā koā e meʻa te tau tuʻu ʻaki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa pango, ko e meʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai tautolu ko eni, ʻa eni ʻoku mahino meia Martin Luther. ʻOku tui pīkitai ki ai e kau faifekau tokolahi. Manatuʻi lelei pē naʻe faifekau Siasi Tonga naʻe haʻu e kiʻi putu naʻa mau fai, motuʻa e kāingalotu ʻoku ou tauhi. ʻOku toutou fai ʻa e Tohi Tapu he uike kotoa ko ia, ʻalu ʻosi e uike mau tanu e motuʻa. Fakamahino ko ē ko ʻetau ngāue, te tau hū ai ki he langi. ʻOsi e meʻa ia pea lea mai e motuʻa ʻo talamai, Faifekau, te u hū pē au ki langi he ngāue ʻaʻaku. Sio ki he faingataʻa ko ē ki he matanga mei he fakakaukau ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Lufa, ē? Nau feinga ke fai lelei ʻiate kinautolu pē. Koeʻuhi ke nau lava ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua kuo kofu ʻaki ʻenau ʻulungaanga lelei mo ʻenau ngaahi ngāue. Ko e palopalema foki kapau te ke fakakaukau ki ai, ʻe fēfē leva hoʻo ngaahi ngāue kovi? Pea sio ki ai, ʻo kapau leva ʻe kaihaʻasi ha taha pangikē, pea ʻalu ʻo tokoni ʻaki e paʻanga ko ia ki he masiva. Foʻi ngāue lelei ē ʻoku ne fai ko ē. ʻE fēfē ʻene foʻi ngāue kovi ko ē kaihaʻasi e pangikē? Meʻa ni tau kaniseli ʻene foʻi ngāue kovi koeʻuhi ko ʻene ngāue lelei naʻe fai. ʻE pehē tofu pē mo ʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOku ʻikai ke lava ai ke ne kaniseli ʻetau ngaahi ngāue kovi ko ē naʻe fai he kuohili, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Lufa ko ē pē ʻoku mātuʻaki taʻemalava ʻa e meʻa ni. ʻA ia, ka ʻoku mahino ʻaupito pē ʻene fakamahino, ko e meʻa naʻa nau tui ki ai ʻi he akoʻanga fakamonasitale ko eni ʻo ʻOkusitino. Pea ʻoku ou tui, ʻoku manatuʻi foki e Tuʻi Tapu ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē naʻe ako he meʻa, he akoʻanga ko eni. Meʻa pango ʻoku ʻikai ke nau, ʻa ia ko hono moʻoni ko e meʻa ko ē naʻe ako ʻe Lufa. Konga lahi ko e meʻa naʻe ʻange Laumālie Māʻoniʻoni ki ai ʻene lau ʻene Tohi Tapu, ē? Ka ʻi he. Ko e meʻa hono fā, meʻa hono nima. ʻIo, ko e ʻoku tau lau ko e meʻa hono nima, lahi e maʻuhala ʻa e feinga ke tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua kuo kofu ʻaki ʻa e ʻulungaanga lelei mo e ngāue lelei. Ka ko e ono, heʻikai lava ia. Heʻikai lava ke tau tuʻu ʻaki ʻe ha taha ʻene ngāue lelei ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke pehē, manatuʻi ka ha taha ʻoku ngāue lelei, ko e tokotaha ʻoku feinga ke ne puleʻi e ʻOtua. ʻIkai ko ia? Ko e ʻuhinga ko e ngāue lelei tonu ke ʻomai ʻe he ʻOtua e meʻa ko ē maʻaku. Sio ke tau fai hala he meʻa ko ia. Tonu, tau hanga tautolu pē, ʻo, tonu ke ʻomai ʻe he ʻOtua e moʻui taʻengata maʻaku. Koeʻuhi he ʻoku ou fai e meʻa ko ē, tau hanga tautolu feinga ke tau puleʻi e ʻOtua. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ngāue lelei kae falala ki he pekia ʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ne lau ia ʻene meʻa ʻoku tonu. Ne pehē ʻoku tonu pē meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tonu ke fai ʻe he ʻOtua kiate ia, ke lī ia ki heli. ʻO hanga ʻe he ʻOtua heʻene meesi ʻo fakahaofi kitautolu mei ai, ē? Kae kehe, ko ē naʻa na mahino, ʻoku ne fakamahino meʻa hono fitu, naʻa na kau fakataha pē mo Sipinileni he piki ki he meʻa ki he fehālaaki ko eni. Ka kuo ʻosi tali ia ʻe Lufa. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko eni, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia kiate au. ʻA ia ko ʻEpeleli eni ʻaho 8, 15, 16. ʻOsi mahino kuo tali ʻe Lufa e fakakaukau ko eni, ko e māʻoniʻoni ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku maʻu haʻate ngāue lelei. ʻIkai te te lava ke ta tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻaki haʻate ngaahi ngāue lelei, mo haʻate ʻulungaanga lelei. Ko e meʻa pē te te lava tuʻu ʻaki he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni kuo foaki mai mei he ʻOtua, ʻo hulu ʻānoa atu maʻatautolu ʻia Kalaisi. Ē? ʻA ia, ʻoku ne pehē ko ʻene feingatau ē. Ne tuʻu ʻo feingatau mei he maʻuhala ko eni kae kehe, ʻoku teʻeki ai ke ne ikunaʻi e feingatau. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, teʻeki ai ke ne hanga ʻo ikunaʻi kotoa ke liliu e kakai ko ē ʻoku nau nofo mo ia ki ai. Ka ʻoku mahino pē kuo ne ʻosi kamata ia e feingatau. Koeʻuhi he kuo ʻosi liliu ʻene moʻui ʻana ki he fakakaukau ko eni ʻo e māʻoniʻoni. Ē. Fika hono hiva, ko hono kamataʻanga, ʻa ia ko e kamataʻanga ko ē ʻete maʻu e māʻoniʻoni ko eni, ko e mātuʻaki ongoʻi taʻetaau moʻoni moʻoni ʻo e moʻui, ʻo ʻilo ko e angahala kita, ʻoku ʻikai te te lava kita ke fai ha meʻa. Sio ki he foʻi liliu lahi moʻoni, ē? Manatuʻi naʻe talaange ʻe he siasi kia nautolu pau ke ke fai ho lelei taha. Pea kapau ʻe ʻikai te ke ʻalu ʻo lau e Kofesio Kamele, pe ko e Losalio, e Tamai Hēvani. Ne lahi e ngaahi meʻa pehē naʻa nau talaange ki he siasi, ki he kakai te nau fai. ʻA ia ko e fakakaukau ia, ka te fai e ʻū meʻa ko ia te te ongoʻi ai, ʻoku fakamaʻamaʻa ai hoto konisēnisi, ʻoku maʻa ai hoto konisēnisi, ʻete ʻū ngāue ko ē, ngaahi ngāue ko ē ʻoku ʻomai ʻe he siasi. Ko e palopalema ʻa Lufa naʻa ne fai e ʻū ngāue kātoa ko ē naʻe pehē ke ne ongoʻi ʻe ia ʻoku maʻa hono konisēnisi. Naʻa ne ongoʻi ʻe ia e mamafa ki hono laumālie, ko e angahala ia. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ē? Ko e ongoʻi, mātuʻaki ongoʻi moʻoni moʻoni, ko e angahala kita. Ko e ʻoku ne lau pē ki ai heʻene tohi ko ē ki hono kaungā fēlā, ne pehē, ko e, ke mātuʻaki lau, ke ongoʻi, ʻa ia ko e fakakaukau, ke ongoʻi taʻetaau, ako ke fakamālōʻia ʻa Sīsū. Pea ke ongoʻi taʻetaau. Ke ongoʻi ko e taʻetaau koe, ʻo ke lea maʻu pē, ʻi loto, ʻi loto ē naʻa ne ʻoange, ē, ʻEiki Sīsū, ko e. Ko koe ʻeku māʻoniʻoni, ʻo hangē foki ko au hoʻo angahala. ʻOku ke toʻo ʻe koe maʻau e meʻa ʻaʻaku, ʻa ia ko e angahala ē ʻaʻaku, ke toʻo ʻe Sīsū maʻana. Pea ʻoku ke foaki mai maʻaku ʻa e meʻa ʻaʻau, ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻa Kalaisi ne foaki mai ʻe ia maʻa kita. ʻOku ke toʻo maʻau ʻa e meʻa naʻe ʻikai te ke maʻu. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai maʻu ʻe Kalaisi, ko e angahala. Pea ke ʻomi maʻaku ʻa e meʻa naʻe ʻikai te u maʻu. ʻA ia ko e meʻa ko ē ke tau maʻu ko e māʻoniʻoni. Sio? Ne toʻo ʻe Kalaisi e meʻa ko ē naʻe ʻikai te ne maʻu meia tautolu, ʻa e angahala. ʻO ʻai ia ko ʻene angahala. Ka ne ʻomi e meʻa naʻe ʻikai te tau maʻu, ko e māʻoniʻoni. ʻO lau ʻene māʻoniʻoni, ko ʻete māʻoniʻoni. ʻOku sio ki he foʻi liliu lahi naʻe, ē? ʻA ia, ko ʻete ʻilo ko e angahala kita pea te kole ki he ʻEiki ʻo fakahā, ko Sīsū, ʻEiki Sīsū, ko koe ʻeku māʻoniʻoni. So, ʻoku hanga e meʻa ia kia Sīsū. ʻOku ʻikai ke kei hanga hono mata kia kita. ʻA ia ko e kehekehe e tokotaha ʻoku ne ʻilo ʻa e fakamoʻui ʻa Kalaisi, mei he tokotaha ʻoku teʻeki ke ne ʻilo. Mei he tokotaha ʻoku ne ʻilo e fakamoʻui, ʻoku hanga maʻu pē ia kia Kalaisi ʻaho kotoa pē, ʻoku sio maʻu pē ia, fakamamaʻu ki he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi, ko e ngāue kuo kakato, kuo ʻosi, pea kuo lava ʻa e ngāue ko ia. He ko e taimi te ke hanga ai kia koe ko e ngāue, ʻikai pē toe ʻosi, ʻikai toe kakato. Pea ʻikai pē te ke ongoʻi koe ha taimi ʻoku ke fakapapauʻi te ke lava ʻi he māʻoniʻoni ʻaʻau ʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa lahi ia pea ʻeke ki he kakai ʻoku nau talamai, ʻō, ʻikai ke u ʻilo te u ʻalu ki fē, ka ʻoku ou kei feinga pē ki ai. Pe te nau talamai, ʻio, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻalu ki hēvani, ka ʻoku ou kei feinga pē ki ai. ʻA ia ko e taimi ʻoku talamai ʻe ha taha ʻoku kei feinga pē ki ai, mahino ka ʻoku teʻeki ai mahino kiate ia ia ʻa e talanoa ko eni ʻoku fai ʻe Lufa, ke hanga ʻe Kalaisi ʻo foaki mai ʻene māʻoniʻoni maʻa kita. ʻAve ʻete angahala ʻo lau ia ko ʻene angahala. Pea ko e taha ua, ko ʻene ʻomi maʻaku ʻene māʻoniʻoni, ʻa e meʻa naʻe ʻikai te u maʻu. So ko e foʻi meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻi ai e foʻi fakafetongi kuo fai, ē? ʻAve ʻe Kalaisi ʻeku angahala ʻo lau ko ʻene angahala. Ka ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni ʻo lau ʻe ia ko ʻeku māʻoniʻoni, ē? Pea ko ia ai taha tolu, ʻoku nofoʻia ʻe Kalaisi ʻa e angahala, kae ʻikai ko e haohaoa. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, he kuo haʻu ʻa Kalaisi ia mo ʻene māʻoniʻoni ʻo nofoʻia kitautolu kau angahala. Manatuʻi naʻe ʻikai ke tui e siasi ia ʻoku nofoʻia ʻe Kalaisi e angahala. Tui e siasi ia ʻoku nofoʻia ʻe Kalaisi ʻa e māʻoniʻoni mo e haohaoa. ʻOku ʻikai ke nofoʻia ʻe Kalaisi e angahala. Ka ko e meʻa naʻe liliu, ko e liliu naʻe hoko he moʻui ʻa Lufa, ko ʻene ʻilo ko e angahala, ko ʻene ʻilo ko e angahala ia, ʻoku haʻu ʻa Kalaisi ia mo ʻene māʻoniʻoni ʻo nofoʻia kita ʻo lau ʻene māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ia ʻaʻata. ʻA ia, ko e meʻa leva ʻe Lufa, ko e ʻuhinga naʻe hifo ai ʻa Kalaisi mei he langi, ʻa e potu naʻa ne ʻafio ai he lotolotonga e kau māʻoniʻoni. ʻE, naʻe nofo ʻi langi he lotolotonga e kau māʻoniʻoni. Pea hifo leva ia ki māmani ke ne ʻafio he lotolotonga e kau angahala. He kapau naʻe lava taha nima ke maʻu ha konisēnisi maʻa ʻaki ʻetau ngaahi ngāue lelei, ʻetau ngaahi mamahi, ko e hā naʻe pau ai ke toe pekia ʻa Kalaisi? ʻA ia ko e foʻi fehuʻi moʻoni ʻaupito. Kapau leva naʻe mei lava pē ke fakamoʻui kitautolu ʻetau ngaahi ngāue, kapau naʻe mei lava pē ke fakamaʻa hotau loto mo hotau konisēnisi, ʻetau maʻu konisēnisi ʻataʻatā, ʻetau ngaahi ngāue lelei, mo ʻetau ngaahi mamahi, ko e hā leva e meʻa naʻe pau ai ke toe pekia ʻa Kalaisi? Taha ono, kae kehe, ko e mātuʻaki ongoʻi taʻetaau ʻa e moʻui mo e ngāue, ʻe faifai pē ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pē. ʻA ia meʻa naʻa ku lave ki ai he kamata, ē? So ko ʻene lau ē ki he tama. Kae kehe, te ke toki ʻilo ai meiate ia, hangē tofu pē kuo ne tali koe. ʻA ia ko e fakakaukau, ē? Tali ʻe Sīsū ha taha pē. ʻA ia ko e, tau nofo tautolu fakamamafa e tali ʻo Sīsū. Ka ko e tali ʻe Sīsū ha taha pē. ʻA ia ko ʻene tali kitautolu, he taimi ko ē ʻoku ne lau ai, he taimi ko ē ʻoku ke ʻilo ai, kuo ke ʻatu hoʻo angahala ʻo lau ia ko e angahala ia ʻa Kalaisi. Pea kuo ke tali ʻe koe ʻene māʻoniʻoni ʻoku ne foaki mai, ʻo lau ia ko e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai te ke kei lau ʻe koe ko haʻo māʻoniʻoni ka ʻoku pehē, ko Kalaisi ʻa hoʻo māʻoniʻoni he kuo ne tali koe. Kuo ne tali hoʻo angahala ʻo lau ia ko ʻene angahala ia ʻaʻana, ka ne lau ʻene māʻoniʻoni ko hoʻo māʻoniʻoni ia. Ē? Pea mo au. Sai, kae kehe, he kuo lau ʻe Kalaisi ʻene angahala, ko e angahala taha fitu ia, kuo lau ʻene māʻoniʻoni ko ʻete māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ʻikai tui ki he meʻa ni te ne malaʻia. So, kuo ʻosi mahino ʻaupito kia Lufa ia, ko e kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau tui ki he meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke nau tui ki he māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻomai ʻe Kalaisi, ʻoku ʻikai ke nau tali ka nau feinga ke nau ngāue, ʻe tokolahi siʻi kakai ʻo ʻetau ngaahi fāmili ʻoku nau kei nofo he ngaahi siasi ko eni, ngaahi siasi Tonga, ngaahi siasi Uēsiliana, ngaahi siasi fakametotisi, ʻoku nau kei nofo he malaʻia ko eni, ko ʻenau taʻetui ki he moʻoni ko eni, ko e māʻoniʻoni ko e meʻa ʻoku maʻu foaki ʻi hono fakafetongi ʻe Kalaisi kitautolu, hono tali kitautolu ʻe Kalaisi, ʻa e ʻave ʻete angahala ʻo lau ko ʻene angahala, kae ʻomai ʻene māʻoniʻoni ʻo lau ko e māʻoniʻoni ʻa ʻata. Ko e fatongia leva ʻo ia ʻoku tui ki he meʻa ni, ke ne akoʻi e taʻeako mo e tui hala. ʻA ia foki ko e fakakaukau ia ʻa Lufa ko ē ki he kakai teʻeki ke nau aʻusia e meʻa ko eni ʻoku ne aʻusia. Ke nau aʻusia ʻa e ʻilo, ko e māʻoniʻoni, ko e meʻa maʻu, ko e meʻa ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻia Kalaisi. Ko e kau taʻeako mo e kau tui hala ia kinautolu. ʻA ia ʻoku tokolahi ʻaupito e kau faifekau ko e kau taʻeako mo e tui hala. Mahalo ʻoku ou faʻa fakamatala foki moutolu, ʻoku ʻalu ʻo feinga ke motuʻa ko e toko tangataʻeiki naʻe faifekau Uēsiliana, pea u ʻalu ʻo feinga ke fakalele ako Tohi Tapu ai. Kau ako Tohi Tapu ko hono fakahinohino e kakai, ke ʻoua te nau tui ki heʻenau ngaahi ngāue, ka nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka nau moʻui. Talamai leva ʻe he motuʻa ia, ʻIkai ke toe lau ke hoko atu ko e ako Tohi Tapu ai, koeʻuhi kapau ko e ʻatunga e fakapikopiko e kakai fua kavenga siasi. Pea tuku ai pē ako Tohi Tapu. Ka ko ʻeku ʻuhinga, sio ki he kau faifekau, nau tui ki he meʻa ko eni pehē ʻe Lufa, ko e meʻa fakamalaʻia ia. ʻE taʻetui, ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu ko ē te tau tuʻu ʻaki he ʻao ʻo e ʻOtua, tau kofu ʻaki he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e fatongia ʻo ia, ʻo ia ko ē ʻoku tui ki he meʻa ko eni ke ne akoʻi. ʻA ia, akoʻi ʻete fānau ki he meʻa ko eni, ē? Kamata pē ʻi ʻapi. Akoʻi hoto kiʻi kāingalotu, kapau ko e meʻa ē, ʻoku fē feituʻu ʻoku te faingamālie ē, pe ko e kalapu, pe ko e hā. Akoʻi kia nautolu e meʻa ko eni. Ko e māʻoniʻoni ko e meʻa ʻoku foaki mei he ʻOtua. ʻI hono toʻo ʻe Kalaisi ʻete angahala, ʻo lau ko ʻene angahala, kae ʻomi ʻene māʻoniʻoni ʻo lau ko ʻete māʻoniʻoni. Ka pehē leva ʻe Lufa, ʻoku malaʻia ʻa ia ʻoku ʻikai te ne fie fai e ngāue fakaʻevangeliō, ke ne fakahinohino e angahala ke māʻoniʻoni ko eni. Sio ki he fatongia ʻene foʻi lau ko ē, fakaʻosi ko ē, ʻoku malaʻia e māʻoniʻoni ʻa ha taha ʻoku taʻeloto ke tokoni ki he kakai kehe ʻene fakakaukau ʻoku nau kovi ange ʻiate ia. Pe ʻoku ne fakakaukau ke hola muliʻaki ʻa kinautolu ʻoku taau ke ne tokoniʻi ʻi he anga kātaki mo e faʻa lotu mo e faʻifaʻitakiʻanga mo e. Ko e sio ki heʻetau meʻa. Tau anga kātaki koeʻuhi ʻoku ʻikai ke faingofua ki he kakai ʻe te tau tokoniʻi ke nau tui ki he meʻa ko eni, ki he kosipeli. Pea te tau faʻa lotu, koeʻuhi kuo pau ke tau lotua e kakai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaʻi e fuʻu loto maka, ka nau tali e kosipeli. Pea tau hanga ʻo fokotuʻu e faʻifaʻitakiʻanga moʻui kia kinautolu. Koeʻuhi ke nau sio ki he anga e tōʻonga moʻui ʻe tauʻatāina ko ē ʻoku maʻu ʻe he kakai, kuo nau falala, fakafalala ʻenau moʻui māʻoniʻoni ko eni, ē? Sai, ʻoku fakaʻosi ʻaki ʻene tohi, kole ki ai ke ne fai e ngaahi meʻa ni, siʻi felela ʻofeina, pea ke lotu mai maʻaku. Tauange kiate koe ʻa e ʻEiki. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku iku ki he ʻevangeliō, ē? ʻA ia, ko e meʻa naʻe mafola ai e Fakalelei Lotu ʻa Lufa, ko ʻene tokanga fakatauhisipi ki he laumālie ʻo e kakai, mo ʻene fakaʻamu ke ngāue fakaʻevangeliō e kakai kotoa, ke nau hanga ʻo fakamoʻui e ngaahi laumālie ʻo e kakai kotoa pē ʻaki e tokāteline ko eni. Ko e māʻoniʻoni, ko e meʻa maʻu, ko e meʻaʻofa tau maʻu foaki mei he ʻOtua ʻia Kalaisi. Ke fakamāʻopoʻopo leva. ʻOku mahino ko e Fakalelei Lotu naʻe fai ʻe Lufa, naʻe kamata mei heʻene fifili pe ʻe lava fēfē ʻa e angahala ʻo tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni. Ko e fifili ena naʻa ne fai, ē? He ʻoku pehē ʻe he siasi ia ʻi he ʻaho ko ia, ʻe lava pē ke tau tuʻu ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa ʻetau ʻulungaanga lelei mo ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ka ʻoku pehē ʻe Lufa ʻe ʻikai lava ia. Taʻemalava ia koeʻuhi ko e kau angahala kitautolu. Ko e sio ko e tali. ʻE lava ke tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻaki ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻa ia kuo ne foaki mai maʻatautolu. Māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ne foaki mai maʻatautolu. Ka ne fakafetongi ʻaki ʻene toʻo ʻetau angahala ʻo lau ko e angahala ia ʻaʻana. Ē? Hono tolu, naʻa ne uki leva e kakai, ʻe Lufa, ko e kakai kuo nau aʻusia e moʻoni ko eni, ke nau ngāue fakaʻevangeliō ki he kakai ne teʻeki ai ke nau aʻusia e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Pea ko ia ai, ʻoku mahino ne ʻosi tali ʻe Sīsū ia ʻa Lufa he kamata kimuʻa ʻi ʻEpeleli ʻaho 8, 1510. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hanga ʻo fakaʻamu, ko e tali ʻe Sīsū ʻa Lufa, ē? Ko e tali ʻo Sīsū ʻe Lufa, ka ko e tali ʻe Sīsū ʻa Lufa. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻa Lufa, naʻe tali ʻe Sīsū. Koeʻuhi naʻe lau ʻe Sīsū, ne toʻo atu ʻe Sīsū ʻene angahala ʻo lau ko ʻene angahala ia ʻaʻana. Kae toʻo mai ʻene māʻoniʻoni, foaki mai ʻene māʻoniʻoni ʻo lau ia ko e māʻoniʻoni ʻa Lufa. Mou fakamālō atu koeʻuhi ko e maʻu e fakahinohino ko eni, neongo ko e fakahinohino mei he hisitōlia, ka ʻoku taau ke pehē ʻene fakahinohino kimautolu foki. Ke mahuʻinga, ke fakapapauʻi ʻemau moʻui, te mau lava tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻo ʻikai ʻaki ʻemau māʻoniʻoni ʻa kimautolu. Ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu ʻi heʻemau feinga fakafoʻituitui, fakaetangata. Ka ko e māʻoniʻoni mei he ʻAfiona. ʻA e māʻoniʻoni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Filipai vahe 3. Ko e māʻoniʻoni ʻoku fou mei he tui. Pea talanoa ki ai ʻa Loma vahe 1 veesi 17. ʻOku kamata ʻi he tui, pea iku ki he tui. Mau kole ʻOtua, tokoni mai kiate kimautolu siʻi kau ako ko eni. Fakamolū homau ngaahi loto ke mahino moʻoni ʻoku mau tali e māʻoniʻoni ko eni, he kuo ke tali kimautolu Sīsū. ʻO ke toʻo ʻemau angahala ʻo ʻai ko hoʻo angahala, pea ke ʻomi hoʻo māʻoniʻoni ʻo lau ko ʻemau māʻoniʻoni. Ke langilangiʻia ai pē ho huafa taʻengata. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.